Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. So ityô yam cii, yan ka adua sha 23 hen shighe u gbilinii. Mo anmgbian wase u nan ase mkaanem ma dedoo ma Ter ma nyian yô, ka Reverend Father David Melaba. Ase kenden u tso u ungwan a na. Ken iti Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Bem u Ter a lu a ven cii. Yesu Wan, Wan u Yairu, kwase man kwase u Imbior u Wambe kôr un la. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua sha 23 ken shighe u gbilinii ken inyom i B. Nyian kpaa Aôndo shi tese se mdoon nav, shi er ityom na ken igbar. A bee kwase u Imbior u Wambe angev nav mbu anyom 12, shi a nder wan u Yairu shin ku. Aôndo ve hen a vese u uumace i se henen la ga. Aôndo ve hen a vese er ka ahumbe a hiar nahan ga, shin ka iduran i wura shin inyiar ga. Kpa Aôndo ka a va hen a vese sha shighe u i doo un yô. Ka nahan se cii kpaa ka i doo u se luun a shin ishima kua ishima i verenkeghen ye. Ken Icighan Loho u Dedoo sha uwegh ku orjighjigh Marku, ityough 5 hii sha ivur 21 zan zan 43, Yesu Kristu tese se dooshima man agee na kua ityom na man mhôônom nav ma kôron sha mbauangev. Kwase u Imbior u Wambe kôr un la man wan u Yairu la cii, Yesu bee u za iyol ve sha jighjigh ve u tesen. Akaa ne cii tese se Mbakristu i tahav mbu Aôndo kua agee na cii. Saa se ngohol Yesu ken uma asev man u za iyol asev kpaa vea bee. Ka nahan kpaa man orjighjigh Augustine lu kaa a vese er, Ter Aôndo a gbe se cii sha mfe wase ishio la, shi una war se a inôngon yase ga. Saa se cii se nôngo man se zua a mtsera ye. Ka nahan iyange kwase u Imbior u Wambe kôr un la kpaa, iyange zende gbenda wuhe wuhe ken mbasôronkwagh man mbatwerev cii anyom 12, kpa nengen a mkposo ga yô, hide gba keren Kristu. Shighe ugen se kpaa ka se fa ser, se mba a tahav mbu kuren mbamgbe asev sha tseenneke wase, kpa a Yesu ishigh yô, kwagh môm se fatyô u eren ga. Gadia Yesu ka mhii man mkur. Yô, hemba akaa a inja u van sha ikyun i Yesu Kristu a u za iyol asev, man Yesu kpaa una va se ahenge ga cii. Di vough er kwase u Imbior u Wambe la nahan, iyange tese jighjigh na sha u benden antsaaregh a na tseegh man u za iyol nav ve wanger. Yô, se kpaa, a lu ka tsa ikondo i Yesu tsô kpaa, man se bende ave sha mi, sha er se kpaa u za iyol asev vea bee yô. Yesu iyange tese mhembe na sha mber u angev u wan u Yairu sha jighjigh man perapera na u tesen kua iyol haan inya. Yesu iyange kaa a Yairu er, a de icigh ga, kpa a na jighjigh tsô. Jighjigh na shon iyange na Aôndo mtsera kpee je, gadia wan na u kwase u lu kpenev la hide zua a uma u hegen Kristu. Aluer se kpaa se mba a jighjigh u nan man shin a lu ka kpuer er ka ishange a lakuma nahan kpaa, Ter una er se ka a kpiligh iyol ken uma asev. Yô, de se vôr nen ken ishima ga, kpa se lu a jighjigh u nan man ishima i verenkeghen sha hanma zayol asev cii. Hemban cii je yô, shi eren angev shin ican kua anzughul a tav a kôr se ave yô, ka se yina ishima, se mbagenev se nyiman Aôndo, se mbagenev kpishi se dondo ikpelaior shin iniongo wuhe wuhe sha u se zua a mtsera yô. Akaaôron a nyian ne cii nga wan se cii kwagh er, kwagh ngu môm tseegh u una na se uma u tsôron yô, ka jighjigh u nan man ishima i kôron zumbe tsô. Yô, doo u se cii se kôr nen iyol yase tsaha sha aeren a hôngorough, man se va nen a u za iyol asev cii hen ishigh ki Aôndo, wen u a kenden se mayange ga la. Yesu nyaan se uumace ga. Hanma shighe cii Yesu ka a lu keren igbenda i mkpeyol a vese. Hanma ityô i angev cii, shin ka a lu imande shin angev mbu mbaanyingôôr er mbya i va se inya ne je kpaa, a lu se mba a jighjigh u nan yô, Ka ken je Ter una na se, una va se a henge ga cii. Kwase u mbior u wam kôr un la, man wan u Yairu cii, Yesu lu bee ve u za iyol ve sha jighjigh u ve u nan. Hanma wase kpaa, a lu se tese jighjigh wase ken igbar yô, Ter wase kpaa una war se ken igbar di, er kwase a wambe la man wan u orvesen u sinagoge Yairu nahan. Doo u se cii se lu paren iniongo i dang dang. A lu se dondo gôgônongo shin ikpelaior yô, se lu yangen kwagh u dedoo u ma se va zua a mi la. Ikpelaior ka nger, ikpelaior ve a anzughul man iyolvôron. Kpa aluer se cii se soo u zuan a uma u tsôron yô, hemba ka nan inja u paren gôgônongo man tswen tilen sha gbenda u perapera. A lu u soo u zan hemen sha hanma injakwagh i dedoo ken uma yô, nyôr amar a tsuwe tseegh. Kwase u mbior u wambe la kua wan u Yairu la cii, yange ve nyôr amar a tsuwe tseegh. Ve cii yange ve lumun kunya man ityuhwanev kua aheen cii sha u zuan a mtsera u dedoo. Yange ve cii ve zua a ndor sha u za iyol ve cii. Kwase u mbior u wambe kpaa, Yesu wanger un angev nav mbu anyom 12 la. Sha jighjigh na u tesen. Wan u orvesen u ken sinagoge Yairu kpaa, Yesu bee un angev nav. Yô, se cii, se nôngo nen taveraa sha u zuan ishigh vea Tor Yesu Kristu. Wen ka ortwer u hemban cii, hanma icigh yô, ngu a mi, hanma ityô u angev cii sôron. Aluer u na un jighjigh yô, ma kwaghbo môm una ta u igunainya ga cii. Ka nahan ken ayol cii kpaa, mbatwerev ka ve kaa er, ve ka ve wa di iko a or u angev shi ve tôô nan tsô, kpa mber u angev mbula yô, ka Aôndo a ne ye. Yô, se va nen a u za iyol yase cii hen Yesu. Msen wam yô, Ter ma a na se cii gbong gbong u iyolough u ken jijingi, shi ma a seer se jighjigh wase shighe u ameen shin iangev mbi hôngorough mbi kôr se kpaa, ma se luun a iyolvôron ga cii, man ma se tesen jighjigh wase hanma shighe cii. Ken iti i Yesu Kristu. Amen. Se sugh Fada David Mela Bakiki, a loho u dedoo ne hen a vese nyian. Ter a lu a vese doo doo, saa Lahadi u sha.